Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian Berbalik kepada pertanyaan sahabat tadi Ya Rasulullah Mata taqumus sa'ah Wahai Rasul Kapan atau bilakah kiamat akan terjadi Karena dia panggil Ya Rasulullah Dia bukan malaikat lah Karena dia panggil Rasulullah Dia insan, sahabat Dia bukan orang kafir lah Kan itu maknanya bila kiamat akan terjadi? Nabi SAW ubah soalan itu. Apa persiapan yang kamu sedang persiapkan untuk menghadapi hari itu? Hadirin dan hadirat, betul tak? Seolah-olah pertanyaan Nabi ini membimbing umat. Kalau tak tanya itu, biar tanya perkara yang ada faedah lah. Ada manfaat. Betul tak awak? Apa preparation yang awak? Apa persiapan, persediaan yang awak nak bawa ketika menghadap hari kiamat? Betul tak itu yang paling mustahak? Nah, ketika Nabi tanya, lelaki itu menjawab, Cintaku kepada Allah dan kepada Rasulnya. Oh, itu modalnya. Dia menghadapi atau persiapannya menghadapi hari akhirat bukan salat, bukan puasa, bukan zakat tapi dia jawab cintaku kepada Allah dan Rasulnya hadis riwayat Imam Muslim maknanya hadis ini sahih tak? dan dalam riwayat yang lain Imam Al-Bukhari pula lelaki tersebut menjawab aku tidak membuat persiapan menghadapi hari kiamat dengan memperbanyak salat, puasa, sedekah tapi aku menghadapi hari itu dengan cintaku kepada Allah dan kepada Rasulnya apa kau min Nabi tolong ikuti fa innaka ma'a man engkau kelak akan bersama dengan dengan orang yang engkau cintai itu Allahu akbar engkau kelak akan bersama dengan orang yang engkau cintai itu ikut apa yang Allah kata dan Rasul kata Tapi dia tu dia tak Dia tak minta persiapan Tak buat banyak maksudnya Coming soon Itu Muka surat sebelah Bukti-bukti cinta kepada Rasul Semua orang boleh cakap Cinta kepada Rasul Tapi Nabi Nabi fahamlah Orang tu cakap Bukan bermakna dia tidak salat, dia tak puasa. Bukan. Dia persiapannya, dia letakkan pada ranking tertinggi itu cintanya, cinta pada Allah dan Rasul. Tentu. Bila dah cinta kepada Allah dan Rasul, tentulah dia akan buat apa yang Allah suruh dan suruh Rasul. Tolong ikuti sekali lagi. Fainnaqa. Ma'aman ahbabata Sesungguhnya engkau akan bersama Dengan orang yang engkau cintai itu Hadis di atas menunjukkan bahawa Seseorang kelak akan bersama Dengan orang yang dia cintai Selagi cintanya itu menjadi penyebab Nah ini Atau pendorong kepadanya Untuk melakukan amal saleh Dan cinta kepada orang yang saleh Bukan saja cinta kepada orang saleh tapi dia juga cinta kepada amal saleh cinta yang sebenarnya akan menuntut persamaan dalam perbuatan mereka yaitu melaksanakan suruhan dan menjauhi larangannya walaupun derajat ketaatan antara mereka kepada Allah dan Rasul tidak sama kesimpulan ini tergambar di dalam ucapan sahabat aku tidak membuat persiapan menghadapinya dengan memperbanyak salat puasa dan sedekah Maksudnya Aku tidak menambah amalan wajibku dengan amalan sunnah Atau menggambarkan bahawa amalannya sangat sedikit Jika dibandingkan dengan amalan Nabi dan amalan sahabat yang utama Hakikat di atas diperkuatkan lagi oleh kata-kata Anas bin Malik Tidak ada kegembiraan kami setelah memeluk Islam melebihi Kegembiraan kami mendengar kata Rasul Sesungguhnya engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Oleh itu aku mencintai Allah, Rasulnya, Abu Bakar dan Umar. Ah ha, ini poin penting ini cikgu. Betul tak kita cinta Allah, cinta Rasul, Abu Bakar dan Umar? Aku mengharap ah ha, ini. Kita mengharap kiranya natijah cinta kita kepada mereka Siapa mereka? Allah, Rasul, Abu Bakar, Umar Kita harap mudah-mudahan natijah Cinta kita kepada mereka Kelak akan bersama mereka Walaupun kita tidak mampu beramal Sebagaimana amal mereka Betul tak? Lah. Maksudnya itu cikgu Bukan maknanya dia cinta di mulut lalu salat tidak puasa tidak, tidak. Nah. <laughs> dia memberi makna derjat ketaatannya taklah sebagaimana rasul dan para sahabat namun cintanya Masya Allah kisah ini tidak highlightkan masalah cinta tanpa mengurangi salat puasa zakat haji Abdullah bin Mas'ud berkata seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah Ya Rasulullah Bagaimana pendapat Tuhan tentang orang yang mencintai sesuatu kaum lalu ia tidak dapat menemui mereka? Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, tolong ikuti al-mar'u Al ma'a man ahabba. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dia cintai. Ustaz buat contoh ketika naik haji atau umrah kita jumpa dengan muslimat South Africa muslim Turki muslim Pakistan mungkin muslim Amerika setelah balik tanah air koresponden kemudian hilang address tapi sayang kita bukan main lagi dengan dia Malah dia pernah Kirim hadiah Untuk kita, kita pula berkirim hadiah Tapi tak dapat dikesan Dia pindah ke mana, dia meninggal ke Atau macam mana Tapi sayang kita pada dia itu Tetap ada Ada harapan tak kita jumpa dia nanti di akhirat yeah. Itu maksudnya Itu maksudnya Kelebihan lebih-lebih lagi lah sayang kita kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin dan hadirat Atas dasar itulah semua alangkah bahagianya Dan besarnya ganjaran pahala untuk orang yang mencintai Rasul Sallallahu alaihi salam Dan betapa ruginya orang yang mencintai orang zalim Dan durhaka kepada Allah dan Rasul Oleh sebab itu Pandai-pandailah kita meletakkan cinta kepada siapa Selagi hayat di kandung badan Jangan cinta pada orang zalim bersama orang zalim lah di sana jangan cinta penyangak bersama penyangak lah di sana cintailah orang-orang yang ikhlas, jujur, betul tak? kita akan bersama mereka di akhirat nanti